hini hinjago okok thai banyo BJP Jonojati Mocha kothogoi tongo hini Lukurok sajagoi tongkha Party mong korak shalo Omorpur Twidu BJP ni kaise joining program Thang tongma jora BJP ni adongrok kamini tongkosong Lukurok bai Kasujakha Aro MP Reboti Tripura Tribal Welfare ni Minister Rampodo Jomatia Tripura State Vice President Patol Konya Jomatia no khoboi kubuni adongrok bo tongbai mani MP Reboti Tripura no Lama Nohorjak Phano State Vice President Patol Konya Jomatia no khoboi kubuni adongrok no Lama Kasujakha Lama Roshana bagai Police Tear Gas kokha Shikango Washabo MP Montri MLA MDC tei Murjani adongrok no bana kosom tei Lama Kasujakha ko hne Lukurok salakya Jepuruni simi Patol Konya Jomatia BJP wo join khlakya apuruni simi no jethini thangbo arono bana kosom tei Lama Kasujakha Abo bai MP Montri MLA MDC tei Murjani adongrok ni borom khaijaka Koktomati Saiman Kha Kamini Lukuro Patol Konya Jomatia no Kebingino bana kosom funuka te Lama Kasuka nei Kaisi ngoro tini kuthum na sini buri ro damai boria buri ro lat samang kaisi ngoro tini bono kasana bono job buri bai buri salanya ni yo tam khair nai rasniti ni susung sai maya semua ko pasine buri ro semua pani pakisi semua pana yo bono sinare rang samane sung bono jobam na yo rasniti wo sung thanya so rasniti wo thanya